Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja specially Siriyar babote hóbor gín beci cúndor gorí hoiyum onoráre. Te fura sab hámaká saiba. Te bái, Siriyat mazé ehón hóbor endilla dó samne aigiyói de. Siriyar mazé terrorist ókkole dur bútore foijjonto giyé de, Siriyar ziyán Damasko hoiyóre ekkán ziyán razdán asé, razdán foijjonto ehón ki goillé goi? Ziyán terrorist party ókkol asé, ungúi loi gólonor zoriya zibá Siriyar ehón sorkar asé, president ehón zibá Asad asé, íba decóttun neeli giyé goi. En hoiyóre onorá muúntu report aiccé de, yián report só, reportor mazé endilla foijjonto ehón report muúntu aigiyé goi. Toi bái, onoráttu, onorá aró sáf gorí buzíbolla bóli onorár muúntu ekkán graph di, onorár muúntu ekkán sóbi diya giyé, uoror ekkán, lamar ekkán, duiyan ekkán, onorá só uoror mazé ziyán lamattú dhoóñr lal dehá zar, yían uore zaiyóre ehón cóñço. Yían mani age zibá Siriyar president Asad asé, Siriyar mazé íbar hókumot ziyán lal elaka asé, lal onorá lal graph dekór, yíanor mazé Siriyar zibá ehón Asad asé, decóttu neeli giyé hoiyóre hóbor ói giyé goi, decór ziyán foribar ókkol asé, agolóttu neeli giyé goi, kiyólla hoilé beci bútore goillé goi terrorist ókkol etolla. Toi onorá lama ziyán lal dekór, íba, yíanor mazé íba hókumot goijjíl de etodin fana. Toi ziín terrorist ókkol asé, íine decóre hái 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 goilte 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 eddúr foijjonto bútore goillé goi, onorá lal uore sóiya. Lal uore ziyán asé, ehón eddúr asé de. Toi onorá hóbor íba hoité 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 fare, yían gura kobza gorí felaibó terrorist ókkole. Buijjó né bái? Kiyólla ín beci bútore goillé hottór elakare hottór gorí felaiyé só bái, 2 3 din 4 dinor bútore, buijjó né? Toi endilla goríyóre lattát mazé kobza gorát asé, ehón kobza goitté goitté ar uoror ettór asé de, ehón yián agor sóbi óilde ehónor sóbi. Terrorist party un bái ene dur bútore goillé goi de, onorá zibá video yá dekóra, íba óilde onorá bánga sura ziín aina ókkol dehá zar, ín óilde Iranor embassy ziyán Siriyar mazé asé, embassy uore hámla goijjé goi de. Eddúr bútore foijjonto aigiyé de Iranor, sorry, ziyán Iranor embassy asé Siriyar ziyán razdánor mazé Damaskor mazé asé, yíanor mazé onorá só, e rebel ókkol ingóliyóre, e mane terrorist ókkol ingóliyóre hondilla tuçu fuçu ókkol goijjé, hondilla bángi suri felaiyé, onorá video só. Toi endilla ítara lattát endilla mane kobza gorát asé, document ókkol só onorá hondilla dóngco gorí felaiyé. Toi ítara mumikká golat asé endilla gorí goríyóre. انخراط كل منهم في هذا الأمر، وهذا لا يقتصر على Toi bái, report endilla foijjonto muúntu samne aigiyé goi de, zibá Siriyar armyr commander asé, íba, íbaye hoiyé de, ziín Asad asé, íbare hoiyé de, tuáñr mane ki óiye, tuáñr sorkar eçé ki óiye, hótom óiye goi, Siriyar army ókkol fisá zargoi, ehón rebel ín loi ekdóm thík no farer, tará nizoré nize no sar, Siriyar army ókkole e terrorist party ókkol ín loi mukabela goríbolla kiyólla hoilé, ítarattú drone ókkol dhoóñr dhoóñr ar hátiyar ókkol Amerikar ar Israelor, Ukrainor ar Turkir zobordos hátiyar ókkol ítara lattát mari gollé goi de, yíanolla bóliyóre ziín Siriyar armyr commander asé, íba ekdóm juab di felaiyé, mane ki, ziín ehón Asador sorkar soler, íbar role Siriyar mazé hótom ói giyé goi, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Toi íbar torfóttu hoiyé mane íbare Siriyar zibá Asad asé, onorá zibá dekó report ot, toi Iran dara asé bout kucíc gorí saigge, tará thík no farer, kiyólla hoilé tará sairó hottú dec ziín asé, íne lattát modot gorát asé de, yíanolla rebel ínore beci zobordos modot gorér. Ar Iran homikká théng thánibo, ar Russia to Ukrainor mazé ehón zamela de séppa, ikká kiyal gorí no fare séppa, ehón zibá Siriyar army asé, íbaye juab di felaiyé. Te zibá ehón Siriyar asé, íbar foribar ókkol decóttu neeli giyé goi, ar Siriyar army ókkol zun asé, ín ehón beci Erakor mazé 2000 lóti aigiyé goi aijja dinor mazé. Toi bái, terrorist party ókkolor zibá leader asé, íba onorá muúntu dekór samne, onorá mazé dekóra íba, terrorist party zibá, íba. Toi íba óilde ehón ítara eddúr foijjonto dhoóñr dhoóñr news channel or mazé cover gorédde zibá onorá muúntu dekóra leader. Íba muúntu zaiyóre Siriyar noiya sorkarore banaibó, noiya Siriyar leader bonibó. En hoiyóre dhoóñr dhoóñr news channel ókkolottu cover gorédde yían dehá zar ehón. Toi onorá sóba British hoiyóre zibá British news asé, íba dhoóñr news channel. Toi íbar torfóttu só hoiyé de mane sár muúntu zaiyóre honnúa bonibó de, ei zibá onorá muúntu commander dekóra, Al Qaidar commander, íba Siriyar leader bonibó, en hoiyóre hoódde yían lok fa zar. Toi bái, onorá sótte Al Jazeerar mazé hóbor yián cover gorá giyé, íba leader bonibó en hoiyóre. Toi onorá zibá muúntu dekóra leader, Al Qaidar leader, íbar nam óilde Abu Muhammad Al Jilani. Al Julani, Abu Muhammad Al Julani hoi íbar nam, íba óilde Al Qaidar uggwá dhoóñr terrorist group or zimmadar. Ehón Amerika íbare terrorist group or zimmadar no hoór. Kiyólla hoilé ín terrorist group no hoódde, Amerika, Israel, Turki ín terrorist group no hoódde, kiyólla hoilé ehón íbaye ítarar ham gorédde tolla. Europe dece zeén hoór en gorédde yíanolla bóliyóre íbare ehón sairó dhakor dec ókkole, ziín dhoóñr dhoóñr kafer dec ókkol asé, únor terrorist no hoiyóre rebel group en hoiyóre hóbor ókkolor mazé cover gorí dile lok faiba onora. Kintu zibá onora muúntu dekóra, ibá uggwá dhoóñr terrorist group or zimmadar. Ar ibáre Amerikaye nize bade terrorist list or mazé, Amerikar foóila first list or mazé ibá asé terrorist list or mazé. Aijja Amerikar ham gorédde yíanolla bóli Amerikaye yó ibáre terrorist nohoór báiyain, buijjó né? Toi endilla ya, zetó zulum goríbou goi, zetó genocide goríbou goi, ite onora ekkán sadaron sóna. Israelor Prime Minister genocide gorí hoiyóre fura duniyaittú elan gorí félaiye, ICC ttú elan gorí félaiye, kintu tó aicá foijjonto Amerikaye no manedde ibá genocide gorér en hoiyóre. Kiyólla Amerikar ham gorédde yíanolla bóli, Amerikaye zeén hoó eén gorédde yíanolla bóli, aicá foijjonto Israelor Prime Minister e genocide no goré en hoór Europe dec ókkolodde ar Amerikaye. Toi iín óilde Amerikar asoliyot, Amerikar zibon zargói de endilla gorí ar. Toi buijjó né báiyain? Toi Turki ki gorér yían onora báfon, ekkán musolman dec ói baade ehón Europe decor style ot ze ham ín gorér, ín boddac no ói de endilla ham báiyain, buijjó né? Toi báiyain, añí fúan mazé screen or mazé diyán sóbi lagai de, sóbi gínor mani gín onora hámaká buijjó. Onora só, sóbi duniyar mazé uore zibá asé íba óilde onora fottí fúan foile dahái diba óilde. Bóle Abu Muhammad Al Jilani hoóidde ehón zibá terrorist party neta kualar neta asé íba. Toi onora ekkán jinis iín laganor mani óilde onora só lamar mazé ziyán uoror mazé yían. Toi kintu lamar mazé oçá ottu maiyafua uggwá onora zibá dekóra, ibá uggwá óilde CNN. CNN hoiyóre zibá news channel asé fura duniyair mazé uggwá dhoóñr news channel, news channel or bútore dhoóñr news channel mana za. Ílla CNN zibá America news channel asé, America news channel, fura duniyair news channel, ze thaimor mazé terrorist ókkole hámla gorédde zagar mazé zaiyóre, honó news channel ókkole news ókkol cover no gorédde thaimor mazé, e CNN or onora maiyafua zibá dekóra, ibá zaiyóre, mani CNN ókkol zaiyóre goli farer uwa, ziín Amerikar support, Amerikar decor reporter ókkol asé, ziín asé, íin eçé goli farer. Kiyá íin ham gorédde to Amerikaye. Hotá buijjó né? Toi só onora interview loi hattú zibá, onora dekóra, zibá terrorist party Al Qaidar commander asé, zibá Siriyar uore kobza gorédde commander ókkol, ziín duwá sairgwá dhoóñr dhoóñr terrorist party ókkole kufáñti kobza gorá cúru gorí diyé. Toi ítarare interview der báiyain, onora só, gura fura terrorist party zimmadare CNN or mazé live interview dedde. Buijjó né báiyain onora? Interview onora só sai, Raciar president ottú loibo né CNN e zaiyóre? Hoto channel, hé, nizor nize hoddúr power asé, hattú lor só. Hattú zai lorgói só. Uggwá terrorist party r commander ottú zaiyóre interview lorgói. Sirif kiyólla? Kiyólla sirif uggwá en leader ore ki gorér? Ítara terrorist party une uggwá en leader ore hótom gorér, zibáye Folostinore support goré de. Folostinore support goré de. Toi báiyain, íbare kiyólla Siriyat engori support gorí kiyólla ki gorábar, kobza gorábar. Buijjó né báiyain? Kiyólla gorábar en hoilé Irane zedún hátiyar ókkol de Hizbullah re, toi bekkín Siriyattú báiyain Hizbullah dara za, Hizbullah ye Israel ore hámla goré. Buijjó né báiyain? Te Hizbullah Israel ore hámla goré de, Siriyattú hátiyar ókkol ín zai fare de kiyólla, sirif Siriyar president e support goré de yíanolla bóli. E Siriyar president e support goré de yíanolla bóli, Siriyar president e support no goríbolla bóli Israel e mana goijjé beci. Hare? Siriyar president, Siriyar president no mane hátiyar ókkol zin Irane Hizbullah foijjonto foóñsa ínor. Ínore Irane di feçát asé, Siriyaye borabor loi zai foóñsa diyat asé. Musolmanor uggwá dorot loi, musolmanor sinta loiyóre báiyain buijjó né ham goijjé diri, kintu aijja yíanor sobab ki mille só. Turkir torfóttu ki gorá foittó, Turkiye ki goijjé? Sairó dhakóttu Arob dec ókkolottu ki gorá foittó, ki support gorá foittó? Siriyar zibá president asé íbare ki no gorá foittó? Arob dec ókkol nizam mari sai táikke sairó dhakóttu. Uçé Turkiye terrorist party golai di félaiye. Nize ekká musolman decóre dóngco goríbolla bóli. Buijjó né báiyain? Te Turkir hálot onora ki báfo hoi no fare, añí Turkir babute añí beci, añár dilor bútore beci dor ói giyé báiyain. Beci hótora ham ókkol Turkir torfóttu ehón lok fa zar. Tolla añí ítara sairó zonor fúañti eçé hottún Turkir sorkar, Turkir zibá ehón president gada asé, íbare onorar muntu aini de. Turkir presidentor ham ehón báiyain Europor style loi giyé. Onora bout zagat dekíba, Turki añárar e modot goijjé, o modot goijjé, sirif yián fúniba de onora Turkiye action loiye de endilla honóttu no fúniba. Turki ehón Folostinor mazé yó gorér, eçé hána der, eçé hátiyar der Israelore. Buijjó né báiyain, endilla Turkiye eçé yó gorér de asé. Te báiyain, Turkire dhoóñr giyar uore luwa no foribó, dhoóñr giyar namor uore luwa foribó de óile onora Iranore loi fariba. Zibáye action lor, zibáye hátiyar ókkol di fura duniyai sanction laga bade, fura duniyai dóñk di bade yó ki ókkol gorér, Folostinore support gorí zar. Íbare hoó de bahadur báiyain. Turkir razare hoó de no, buijjó né báiyain, Turkire hoó de no. Dhoóñr dhoóñr dec, dhoóñr dhoóñr Europe decot, Europe dec ói giyói, ói giyói, on ói giyói, en ói giyói, ín kessú no báiyain. Buijjó né? Dorot táa foribó dilo. Te báiyain, aijja hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te báiyain, aijja Folostin Israel babote honó hotá hoó no zade, kiyólla hoilé ehón hóboror mazé headline óilde yián, Beci mane social media mazé beci yiánor cover gorá dór, añí toi onoráre special bábe sairó hotá buzái didi, Siriya mazé ki soler yián.